Hello, dam maw Zomipihte, tuni ZNTV interview program panin ah holimpihna i neih ding ahih leh FEMC New Life Rehab Ministry hong makaihsak Sia Nano hi ta leh ama innkuanpih teng tawh tuni holimna kinei thei ding hi. New Life Ministry i amau i sep dan zia bang dan hiam cih i theih nop a leh hih holimna a panna pan a tawp dong nong ngaihsak nadingun Jesu min tawh hong thum ing. Hello, Sia, dam maw? Ei, dam ing ei. Tuni mate, buaipipi a na hun manphate ZNTV tawh holimna nei khop theih nadinga maw, na hun manphate nong piakna hangin lungdam mahmah ci hong gen nuam masa ing ei. Kei zong lungdam ing ei. Hi na, thu dangdang maw kong dot ma, nang na min bang hi a, na khua bang hi a, tua leh tu laitak bang sem na hiam cih nong kigen thei dia? Kigen thei mah ning ei. Kei ka min Pau Khan Nang, Nang No hong kici in ah, ka khualui uh pen Zampi hi in, Pidawta a suak hi in ah, tu laitak in ah ka innkuante Kawlpi ah om uh maw. In hih tengah ka nasep pen Far East Mission Church ah evangelist hi in ah, hih khamtheih kepna ah maw, tu laitak in ah kei makai hi ing. Lungdam mahmah ei Sia. In ah tua New Life Rehab Ministry a cih pen maw, bangci danin hong kipankhia a, hih ministry i ngimna maw, bangteng hiam cih tua a thei lo om kha ding ahih manin ah maw, tua hong gen o leh. A kipatkhiatna bel, kei zong hun khat lai-ah na nasia mahmah ngei in ah, ta li ka neih dong in ah khamtheih na na zang maw. Khamtheih na na zang in ah, Kawlgam pek panin ah kum tampi sung khamtheih guihtheih sung a kidiah in ah om in ah, Pasian in ah veina hong pia e. In kei banga khamtheih sunga a kidiah a hoih nuam mahmah a hoih zo lo mite tungah veina hong got takteh, in tua veina tungtawna maw, in ah a beisa hun in ah ko innkuan in ah ka hih zawhzah un ah na na kipanin khat cih bang ompih zel in ah tua dan tawh a na kipan to hi in ah, tun tu laitak in ah pawlpi tawh mapang khawm in ah tua a na kipan hi uh. Mailam ah ngimna ahih leh bel, hih mun pana mi tampite in ah suahtakna ngah ding in ah, a khamtheih guihtheih a ngawl bek hi lo dingin Pasian mizat lian mate. Pasian in ah ama mizat lian tampi a hong bawl khiat nading maw, tua lunggulhna, tua ciangin ah ka thungetna uh ah hih mun bek hi lo, Kawlpi ah mun khat, Tamu ah mun khat nei dingin tua mun panin ah hong kikhel mite, milim bia mite lakah maw, mission kuankhia ding uh in ah, Pasian in ah nakpi taka tua mun panin ah hong zang ding cih ka lunggulhna uh le ka thungetna uh hi maw. In ah hih hong kipatkhiat ma in zong i ka lawmte tampi tak tawh i thu kum tampi ka na nget uh hi in ah, in tun hih mun ah hong omte pen a Pasian thu bek hi lo in ah, amau Lai Siangtho sang zong a kah pah uh hi in ah, FEBC sang maw. Zong amau online pan a kah hi in ah, tu laitak pawlpi tawh, pawlpi in ah a neih FEBC sang pen online bekbek panin ah a kah 200 val bang om maw. Hi in ah hih mun ah zong tendan kipia hi in ah, bek tham lo in ah, Lai Siangtho sang zong a kah kawmkawm pah hi cih maw. Tua hong gen ning ei. Tua le maw Sia, tua ministry pen maw, bang hun a hong kipan cih tua zong hong gen inla maw, tua khit teh na kipat zawh uh tu ciang dong mi bangzah bang makaih a kem thei, ompih thei maw, tua hong gen inla, tua teng khempeuh nong gen khit teh nisim a na kalsuan dan zia uh maw, tua zong tem hong gen thei le teh. Ka kipat uh pen 2017 a kipan in ah mi khat cih bang ompih in, tun a vekpi in ah 12 pha ta maw. A vekpi in ah 12 pha ta in ah, hih tengah ka kimakaih zia uh pen zingsang nai 6 le a langa tho in ah, nai 7 pan Lai Siangtho sim kipan. Piancil panin ah pan ung in ah, nai 8 ciang nai 1 sung Lai Siangtho simna maw. Nai 8 panin ah tayisa ne in ah, an huan leh ciahte in ah an huan in, nai 10 panin ah tindan kipan. Nai 10 pan tindan 12 ciang khawl. 12 panin ah an ne in tawlnga in nai 3 panin ah nasep ding a om bangbang maw. In nasep kipan ung nai 3 panin ah. In nitak an nek khit ciang nai 8 panin ah Bible study kipan kik ung. In ah nai 10 ciang maw. In ah ka hun uh bel a awng lua tam lo cih ding hi maw. In ah, dena na gen maw. Hih ministry pen official taka rehab, FEMC rehab, New Life Ministry a kici ma pen inn khawng ah zong nang kep tuamtuam nei ci ve cin. Tua laitak mate, siamah nu maw, siamah Nu Lam, Kemel Nu Lam ci in ah, tua in ah maw, hih ministry pen kipatkhiat theih nadinga maw, nang inn nupi na hihna tawh maw, siate i zi khat na hihna tawh, nang bangci dana hih ministry piankhiat theih nadinga maw, panpih cih, tua them nong gen thei dia. Lungdam ei. Tuni in ah masan hih bang hun hoih hong pha hong pia, biak Pasian tung le ZNTV te tungah lungdam thu hong ko nuam ing ei. In hih tawh kisai in bel, bangci dia, kei zong maw, ka neu a kipan a ka sanggam teng pen khamthei guihthei sungah a kidiah hi in ah, ka sanggam pasal nga sinsen in ah khamthei guihthei tawh a kidiah uh. Ka neu a kipan a hih khamthei guihthei in ah, ka lungsim hong nasak mahmah ahih ciang a, in tua ciang pasal nei in ah ka lawmpa zong mah, hih dan mah hong hih ciang a ka lungsim bel na mahmah ci ni maw. In tua teng tawh, Pasian in ah, Sia Nang No lungsim hong lawng in ah, hih dan kipat thei ding a cih ciang a, kei pen a minsa ci ni. Ken bel ka hih theihna bangbang ah, company nasep kawm le ama dingin ah thungetna ahi zongin, ka pan theihna, an huansakna cih dan khawng ahi zongin ah, in kei i panpih theihna bangbang ah, lam khat pan a Pasian nasepna ka kihel theihna cih dan a maw, in ngaihsun in ah, na na huh thei ing ei ci ni. Tua lungdam ei le. Kei bek hi lo a maw, Zomipi tampi tak tu laitak a interview hong ngaite ahi zong, hong ente ahi zong maw, amau zong thei nuam ding, ken zong thei nuam, amau zong hamphatna ngah ding in ah, hamphatna ngah ding a um kai ciang a maw. Hih New Life Ministry hong kipatkhiat ma limlim a mate, dena na gensa mah bang a nang zong pen khamthei guihthei zang ngei ci nei ve maw. Tua pan a Pasian in ah nang i nuntakna bangci dan a hong khel a maw, khamthei guihthei a zang hi napi in ah maw, tua a zang pan a Pasian nasem nong hih theihna, nang i teci maw, Pasian in khelna teci, tua hong pang inla, tua khit teh hih ministry maw, bangci dan a Pasian in ah nang tungah ngimna hong pia maw, hih ministry pen bangci dan in kipankhia thei limlim na hiam cih nang teci tomno hong pang o maw. Kum tampi sung khamthei guihthei ka na zatna sungah, ka zatpih ka lawm ka gualte a si khin zong mi tampi tak om in ah, dena ka gen mah bangin ah, ta li ka neih dong mate, khamthei guihthei sungah kidiah in ah, ahi zong ka sungah hoihnopna khaici khat bel om e maw. Hoihnopna khaici khat om in ah, kei le kei a hanciam zel in ah, Karmel mual khawng va kahto zel in, ni thum thum bang antang a hiang a tuaksuk in ah, zang kha kik zel cih bang. Hoih nuam mahmah napi ing hoih zo lo. Ahi zongin ah, nu le pa thungetna, innkuante, ka zi ka tate thungetna mah Topa in ah a hun a tun takteh hong dawng in ah, in tua ma in ah gen lehang kei bel ka neu a kipan Khristian innkuan pan a khangkha hi in ah, ka pu sawn a kipan Zampi a, ka pu sawn pen amah ko khua ka khualui uh Zampi ah tapidaw na suak masa hi. Hi napi in ah hiang ko khang takteh khamtheih guihtheih sungah kidiah in ah, ahi zong kei pen 86 kum in ah Sia Mung Tawng in ah Tahan ah crusade nei in ah tua tengah ka va paina panin ah Tahan biakinn sung Sia Zam Bawk, Dolluang siapa Sia Zam Bawk tungtawn in ah gum ngah kitel in ah, ahi zongin ah kum tampi sung biakinn tung nawn lo in ah tua bangin ah om in ah khamtheih guihtheih sungah kidiah in ah, ta li ka neih dong mah in ah khamtheih guihtheih ka na zang a. Hanciam zel napi ing in ah hiang kei hanciamna tawh hoih zo het lo. Kalmel mual khawng kahto zel napi ing in ahi zongin ah a khamtheih guihtheih mah zang zel in tua bangin ah ka na om a. Ka zatpih ka lawm ka gual ong nusia zong tampi tak om ta e. Ahi zongin ah nu le pa thungetna, ka zi ka tate thungetna Topa in ah ong dawng in ah a hun a tun takteh Pasian in ah kei a ding lampi khat ong gelsak in ah, a hun hun in ah khanlawhna khawng tung zel sam napi in ah hiang hoih suak taktak zo lo napi ing. Pasian in ah kei a ding hun lem khat ong gelsak in ah, Myitkyina tindan ka va kah a, Myitkyina tindan panin ah kha thum sung tindan kah in ah thu ong kigen tak ciangin zong seihuansa khol lo e. Ahi zong an nek, nitak an nek ding kuan ta ciangah Lai Siangtho tang khat ta ong simsak zel in ah tua Lai Siangtho ngah kei leng an a kine kha lo hi in. Tua kammalte ka sungah ong nungta in ah, Myitkyina sang pan ka ciah takteh Kawlpi tungin ka lupkuan ta a, tua kammalte ka lungsim sungah ong kilo zel e. Ong kilawh zel tak ciangah Pasian thu lunggulhna ka sungah ong om takteh Yangon tuaksuk in Yangon enseng ah i tapedaw tindan va kah in ah enseng ka kahna sang bang bel Khrih dawi a cin ta ci in ah Jesu thung kia a suk mahmahte omna mun hi in ah tua tengah nang bang teng zang ngei na hiam ci a ong dot takteh ka zat ngei teng ka gen a leh ong lua e. A hiang amau mi tam deih lo in ah mi 10 val khawng bek hi in ah tua tengah Pasian thu lunggulh mahmah ta ka hih ciangah tindan sung khawngah zong a nung khawngah kei ka khitui na na luangluang ta e maw. In tua bangin ah Pasian thu ka sungah ong nungtat takteh ka nuntakna ong kikhel e. In ka duh mahmah khamtheih guihtheihte ka hihna ka kitel takteh Korin masa a lian 6 a neu 20 sungah note man tawh kilei na hih manun na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un ci. In ah kei pen man tawh kileisa ka hih lam maw. Ka hihna ka kitel takteh ka duh mahmahte, hihte kei zat dingin kilawm nawn kei cih ka lungsim sungah tua bangin ah Kha Siangtho in ah ong hopih zel ahih manin ah siatna ka bawl sawm sial in ah Pasian Kha Siangtho in ah ka hihna ong telsak zel ahih manin ah a tawpna ah pumpi siangthona a zo thei maw. Hi in ah Pasian na sem ka kipat theihna pen, hih teng US ka tun khit ciangin ah kha 7 sung Aeon ah na sem in ah kha 7 ka sep khit takteh Kim Ministry te in ah ni 12 thungetna, antan thunget khat ong bawl uh in tua tengah Pasian hopihna ka zak takteh ka nasep nusia a Pasian na a na sem hi ing. Pawlpi in ah hunbit na sem in ah ong sang pah uh in maw. In ah tua kipan Pasian na a na sem hi ing. In Pasian hopihna ka zak tungin bel haksa sa mahmah ing. ni thum ni li bang pen ka nasep kawmin ka khitui luang zel e. In kha khat kha nih hi lo in ah khantawn a ding hi mawk ahih cianga ken sem kei leng ka innkuante bangci nuntak ding a hiam cih ngaihsun kawmkawm in ah, ahi zongin ah Pasian in ah a hunhun in ah maw, a kitangsam bangin ah hong sik zel in ah, tua ka khawlkha bangin ah Pasian hoihna ka muhna khat teci hong pang leng ka innsap piak ding uh om lo. Nai 4 a zum kikhak hi in, 12 a om nai lo. Ahi hangah lah Topa aw, na khempeuh ahi thei nangmah na hi ci-in ken mundang a sum zon sawm lo. Ahi zong Pasian in ah a hun lap takin ah hong pia in ah ka ban ka check uh a leh bonus hong lut lian in ah, tua a hun ma a pia zo maw. In Pasian hoihna tua dan in ah khat ban a khat mu toto zel e. Lungdam mahmah ei maw, Sia nong teci pannate tha ngah mahmah ing ei. In ah tu laitak hong en ei mi pawlkhatte maw, mailam ah zong ministry a sem nuam pawlkhat ki-om kha ding ahih cianga, amau pen maw, na theih dinga kilawm na sak pawlkhat maw, a cian na piak nop, tua pawlkhat om a leh, a cian nong piaksak thei dia? Ai ve. Hih nasep pen a dika a veina thupi maw. Veina thupi in tua takte ei vei bek tawh zong piangsa keng maw. I innkuante tawh i sepkhop kul e. Na khempeuh i innkuante tawh i sepkhop kul in ah, i zi i tate tawh i mapan khop kul hi in ah, a diakdiak in ah ko khamtheih zangte pawl bang, i si sa sungah amah a khamtheih gu teng ahih cianga hong tungcilte bang a diakdiak in ah amah a sung pan ah, a khua-ul ngiat zong namsia in ah amau kisilna nung bang pen bel va lut lehang sawtveipi a nam thei hi in ah, tuate a kipan ah maw, na khempeuh i ti khan zawh, thuak zawh kul e. Tua ahih manin ah ei bek i vei tawh a piang thei lo, innkuan a sepkhop a kul hi cih maw. A sem mailam ah hih dan a sem lai dingte ahi zongin ah tua gen nuam ing maw. Tua mah lamin ah siapa maw, khamtheih guihtheih a zat laitak nang bangci dan a amah kem ci ding maw, koici dan a amah tawh kiho, bangci dan a note gel le nupa kikal maw, a nop theih nading, bangci dan in ah a zi khat na hihna tawh om na hiam, gamta na hiam cih, tua nong gen thei dia? Tua bel a sau in gen leng la sau lua in cin maw. A tom pen in ah hong dawng ning in ah, ken bel ka pasal pen khamthei a zat laitak a i lungkiat hun zong bel om mah e maw. Ahi zongin ah Pasian mai-ah, a siangtho Pasian mai-ah kiletthat i hihna tawh, kikhen nawn lo ding cih tawh kiteng i hih cianga, siapa khamthei zat laitak bel panpihna cih dingin, tua banga panpih luatna zong bel om sam kei maw. In a hiang khamthei zang ahih cianga ka hih theih pen ah bel thu ngen in ah, na i sak mahmah ciang, i thuak lah cianga kap, zan thapaipai a i khitui luan hun zong bel om e maw. A hiang Pasian in ah tua i khituite hong mu in ah, in ei thunget zawhna zong bel hi kei, ei panpih zawhna zong bel hi kei, Kha Siangtho in ah amah hong lawng in ah, a hun cin ciang ci dih hiam, Pasian in ah hong khel hi maw. Kei panpihna cih dingin bel ka gen luat ding zong om tuan kei in, ka hih zawh zah in bel thungetna tawh le Pasian nasem cih khawng kiangah thungetna khawng pulak zel, tua ciang ka innkuan uh a ka tate khawng tawh ahi zongin ah, ka nute ka pate khawng tawh ahi zongin ah thungetna tawh panpih zel, tua ciang khawng hi lel inteh. Lungdam. Amah lam thupi mahmah ei, tua nong dawngte, lungdam mahmah ei maw. Tua le tua ministry ah maw hong om thei ding, bangcite hong om thei ding, tua khit ciang amau hong om nuam bang hi leh pen maw sum kila ding maw, ahi kei leh kuang hopih ding, tua khit ciang mi bangzah om thei, mi bangzah sang lai cih dan maw, tua theih ding a kilawmte pawlkhat hong gen o leh. A om thei dingte bel hoihnopna lungsim nei a maw, amah le amah kikhel nuam ngiat mite hong om thei in cin ah. Tua takte a hun bel ciangtan om kei maw. Hi in ah, hih pen pawlpi tawh kisem khawm hi in ah, i bangmah sum lak om kei mate, Pasian in ah a kul bangbang a hun zui in ah hong siksik lel mate. Tua takte a pua panin zong i huhna tuamtuam zong a pia nuamte maw. In tua dan in ah pawlkhatte in ah antang hong puak zong om, sathau hong puak zong om, itna veina a neite pen open takin ah kihong maw. Hi in ah, a ciangtan cih om kei, hih tanvei om cih om kei, amau a kingap dong uh maw. Tun bel tuk nawn kei ning ei. Bek tham lo ah Pasian sapna ngah ua leh zong hih munah zong amau hong tung thakte a kem suak thei uh mate. Amau zong kizang suak thei pah ci. Tua hong gen nuam ing ei. Mi bangzah sang lai ding? Mi bel 10, a tam pen 10 ciang hi leh 10 tungsiah nuam kente, a hang in ah i inn pen golkhol lo in maw. Tuibuk pen thum hi in ah. A khan thum bek ahi takte. Mi 10 tungsiah bel lem kente maw. Ai ve. Hih rehab ministry a mun a omna a thei lo i om khak a leh maw, Tulsa, Oklahoma om in ah, hih Tulsa a om zenzen hang a pen tua den a na cih dan a amau le amau kikhelna lungsim a nei, kikhel nopna lungsim a nei peuhpeuh hong om thei ci ve cin maw. Tua hi ciang a state tuamtuam pan hi leh zong kingah mate. Kingah in ah, tua leh hong pai nuamte kua tawh kiho ding in ah, tua ciang amau lam pan a kisapna khawng uh maw, ka cih ciang van hong pua ding ci dan, amau i a kisam bangbang he, tua dante a theih nop vua leh pen amau kua ho ding? Kei hong ho thei maw. In ka phone number 918-851-5130 hi in ah, tua tawh hong ho le uh cin. Tua takte van kisam puak ding bel, puanza a neih kei vua leh zong kingah maw. Amau pumguak in ah hong pai hen la, a hiang a thupi khat ah amah khan ding khat maw, a thukimpih ding khat kisam, deih lo pen in ah bang lo khat, deih lo pen khat tuak le hang maw. Tua hi tengah hong theihpih ding khat lai bawlsa hi in ah, tua takte hih sang pen kumpi phalna tawh a kihong hi cih maw. Tua hong gen nuam ing ei. Lungdam ei. Den a na genna khat ah mate, hih pen pawlpi tawh sepkhop ahi mah banga maw. Tua pen tun gentehna tu laitaka hong en i mipihte pawlkhat in ah maw, i mipihte in ah hong huhna panpihna maw, tua dan khawng hong nei nuam leh amau kua tawh kiho ding? Tu laitak pen committee nei lian nai kei ung in ah, ei zong in ah kei hong ho thei uh maw. Kei phone number tawh hong ho thei. Hi in ah, ko mailam ah a kicing zaw in ah maw. Kei ahi kei leh upate khat peuhpeuh ho thei maw. Siapa, Sia Kham No zong ho thei, upate khat peuhpeuh zong ho thei. Ta li nei ung in ah, tuni hi tengah nih hong kihel thei in, a u pen Sumpi hi in ah, a neu pen Niang Bawi hi in, amau gel hong kihel thei kei uh in ah, hi tengah hong kihel thei Lunpi le Nunnuam hi in, amau le amau kigensak ni mate. Kei ka min pen Lunpi hi in ah, a hiang ka lawmten pen Luni hong ci maw. In ah kei tu laitak ORU ah sang kah in ah sophomore year maw. In ka major bel biblical literature hi in ah, mailam ah ka ngimna bel ka pa tawh khut kilen khawm in ah Pasian na sem khawm nuam ing maw. Tua hi. Kei pen ka min Nunnuam in ah ka lawmten Nuami hong ci. In ah, kei zong ORU ah kum khatna man lian maw. In kei zong ka major hi leh International Community Development in ah, tua ka pa nasepte mah hi ka sep nop maw. Tua khit ciang siapate innkuan khit banah maw, tu laitak sang naupang Lai Siangtho sang kahte lakah Pa Pau le U Tual zong hong kihel thei ahih manin ah maw, lungdam mahmah hang. In ah Pa Pau nang hehpihna tawh, hih ministry ah maw, na om sung teng, na om a kipan tu ciang dong hi ve, nang hamphatna maw, bang ngah na hiam cih, tua hong gen o leh. Hih bang hun khat, hun nuam hong piak Pasian tung lungdam ko masa ing maw. In a masa penpen in ah, hih teng ka paina, kei i bangci a ka hamphatna, ka ngahna deuh pen ci ni in ah. A masa pen hih teng ka pai ding a pen ken i bangci a ka lungsim ah Pasian lunggulhna nambat khat a nei maw. In bangci a, in a zi zu le sa ki pen kei le kei in kidek hi napi in, a hiang zang kha zel maw, zang kha zel, kidek zel, zang kha zel. A hiang ka lungsim bang pawi pusuak hiam cih leh, aw, hih kei le kei ka si le ka sa i deihna, kei le kei in ka phiat hang hih zo keng in ah, bangbang le ka Pasian kammal mahmah ka sungah a teng tawm lua mahmah hi in ah, in Pasian kammal tawh hih pen ka zawh kei leh, kei ka pumpi si le sa tawh ken zo kei ning hi ci i tawh mate, ka lung, hih Pasian kammal, Pasian zon deihna, Pasian i thu mah mate, tua mah tawh kei hih tengah a pai hi ing ci tua masa in gen nuam ing. Tua khit ciang hih teng ka tun ciang zong siapa ten ken ka muh lim a ken bangci a en huai a sa lian e maw. Innkuan khat hi napi in, i tate tangval tanute zong nungak vive hi in ah. Aw, hih bangah om a lawmta khat a, nuta lawmta khat a zong ei cia en le kikim hi lel le maw, a sang zaw tuan zong om tuan lo in. In ah ken eng peuhmah maw, itna hih pen itna, itna, itna lian. Hih teng pan a maw, amah innkuan ka muh ciang ka lungsim pen kitamzan ngiat a maw. In, aw, Pasian maipha zon ding, Pasian mah zon ding le itna pen hih teng pan Lai Siangtho kammal mah tawh in zong i bangci a ka nuntakna tampi tak kikhel maw. In tua, in hih teng ken, hih teng ka pai pen mite i muhna zong pen hoih lo hi napi in, kei Pasian muhna le kei muhna pen na hoih mahmah, ka lungkim mahmah hi cih tua hong gen nuam ing e, lungdam. Lungdam ei maw Pa Pau, tua khit teh tu laitak maw, ei Zomi lakah hong en pawlkhatte in ah zong, amau le amau mate, lunggulhna le kikhelnopna lungsim a nei zo nai lo zong pawlkhat ki-om ding. In ah tua ciang a maizum thei maw, amau le amau i a dinmun uh a kipulak ngam lo, a maizum thei zong pawlkhat om ding ahih ciang a maw. Tuate nang thapiak nopna ahi zong, zotnopna ci dang kammal na neih leh maw, tua hong gen ve leh. Ok, lungdam mai, hong gen thei mah ning e tua maw. In hih lai-ah keimah bangmah mate, i guihtheih khamtheih ahi zong, zatui zaha tawh ahi zong mate, in a zang ah, a zang kikhel nuam napi in kikhel nuam lote pen hih tengah pai om ding pen ken zong tha pia mahmah ing. Hih ta zong bangmah haksatna zong bangmah om lo. Hih teng i tun ciang i ompihte pen i sanggamte hi pahpah, Pasian tate hi pahpah, tate i ciang Pasian i sanggam innkuan khat hi pahpah lel maw. Hih tengah in bangmah ki-uk luatna zong om lo, in nop zong nop. Tua ciang Pasian kammal mah nambat khat a kikuai te Pasian kammal tawh kinungta in hong pai ding, hong pai nuamte zong ken bangci dia, a kizo vet lote maw, ken zong hih tengah pai ding, om ding zong ken tha pia mahmah ing. Kei tungtawnin ci leng, kei zong a kum tampi tak, kum 30 tang khawng mah zu bekbek mah tawh, zatui zaha tawh kidim in tu dong, tuni ciang dong mah a dawn hi napi in, a hiang Pasian in ah, i Pasian kammal tawh i nuntak ciang mi lakah i pai ngam lohna zong maw, mi lakah zong i pai ngam lohna zong kipai ngam. Tua ciang mi mai-ah zong i thugen ngam lohna zong kithu kigen ngam. In zu le sa tawh ka kidim lai i kei bang mi lakah zong pai nuam khol lo e maw. Biakinn khawng zong pai nuam khol lo. In bangci dia i mi lakah zong Pasian hang tawh kihangsan hi cih maw tua. I bangci dia ken i tengah i keimah banga a ne i a kikhe a zo lote himhim pen hita pai le Pasian kammal mah tawh i kalsuan le ken tua mi kimbel thapia i ngei tua. Kei tungtawnin maw. Lungdam mahmah ei maw Pa Pau, ina tulaitak ong in khate ahi zong i sanggam u le nau innkuanpih i tanau i meltheih khat peuhpeuh maw, a om a le tua ministry Tulsa, Oklahoma om hi cih tua na zasak sawn le uh cin, amau a dinga maw na deihsakte uh na zasak sawn un cih tua ong gen nuam ing. Ina tua interview zong a panna pana la zong a tawp dong nong ngetnate hangun, kei mahmah ina maw lungdam cih ong gen nuam ing. Ina tua i kiholimna i khawl ma maw siapa ina, tulaitak ong ngente a ding ahi zong maw, ong ngente tungah ahi zong amau a ding ahi zong na thapiak nopna, na gen nopna, kamvai khak nopna cih dan om a le tua ong gen o le. Lungdam mahmah ing ei, a diakdiak in ah ZNTV makai ahi Pu Sawm Lian te nupa mahmah. Minam a deihsakna uh le maw, hih banga i minamte itna veina lainatna a neihna uh pen etteh tak huaisa mahmah ing. Ina kei zong tuma kha khat lai khawngah ang hopih uh ina, kei la khualzin zel ka hih cianga ka man loh teng tawh kituak in, tuni hih banga hun pha i ngah khak lungdam mahmah hang. Mailamah hih i minamte sungah maw, khamtheih guihtheih tawh a kidiah mi tampite suakta ngiat a, Pasian laptoh minam suak a maw, Pasian bek nambat khat a a koih minam i hih theih nading a en mimal kim tungah zong Topan Kha Siangtho in a thakin ah ang lawng ngiat hen la maw. Hih ZNTV nasepna pen tangzai semsem a mailamah na lianpi a sem zo dingin ah Topan thupha ang pia hen aw. Amen. Ina, siapa, ZNTV panin zong maw, tuni na hun manphate uh dena ka gensa mah banga maw, nong piaknate hangun zong lungdam mahmah, na vekpi un lungdam, tuni nong painate hangun maw, lungdam ci ong gen nuam ing. Ina, Zobawi ahi zong ina camera ong letsak ahi Sangpu ahi zong nakpi takin ah lungdam, Topan thupha ang pia hen aw. Lungdam e, mailamah kimu kik zel ni le, bye bye.